Pojedź, pojedź. Nice. Chodź. Już tam, czy już? Pata stały. Nice. Chodź. Lewa. Come on. Yeah, Come on, Pożanie, keep going. pożanie. Keep on going. Chodź, man. packi tam. Come on, that's Oj! Yes. Dysz to, dysz to, dysz to. Podź, podź, podź. Keep going. Come on. Dobra. Come on. Sprawdź to, sprawdź to. Idź do lewą, no. Come on. Ma go na